Ket ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Ti Gayem Nicolas. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti Mortal a Hero dito'y drama ana pauluan. Alipugpug! Anya manan alugar te nagdisdiswan ta, apok. Naiputputong alugar daytoy, apong. Kas iti sigud alugar tayo ijay tirad-tirad. Wan nga ron. Umarngi ijay tirad-tirad daytoy alugar. Asidog dito'y tinapananta idi. Ngayan ti kuweba anaed ni Buroka. Hasta ka di? Jak kabisado ah. Takasano? Nakakidemak mo't nagdalyasat ta. Ngagturong iti kayat mo apapananta. Ni Agilos ti pabasulam, apong. Iso ti akin pagayatan iti panagkidem mo. Ket no si kamot lang ni Agilos. Sabali ti kinataok, kas kulas. Sabali mo't ka ni Agilos. Natibtib ker, ken naibibtor ni Prinsipe Agilos. Naikawusken kwa na tinaan-anay abileg, ti kina-immortal. Apay nga na nagbalin ka akulas ah. No awan ni kulas, siguro, at dapay mo't lang ijay tirad-tirad, nila kay apandek, ngagnagan iti bubod. Ha? Sankit din, apong. Ay, wan, agpaiso. Nikulas, ket na ituding agpakita kanila kay bubod. Dakkel nga minti akam nila kay bubod. Iti misyon Nikulas. Ay, gusto na po. Datamot ten ti sasawam. Agam apay adi mo pailay diretso. Anya. Inton, apong. Papananta. At dagayem ko iti daytoy alugar. Sa pulen ta. Siyak ni Lila, balasang iti awan. Wen, am-amukan. Di na ka di am-am mo? Ha? Itala makita ka. Nakita ka idin. Iso agayem kan, idi pay laeng. Kasta? Sa anak mutkit di asuplada. Kan sa anak anapili iti gayam. Isumot ni apong ko abubod. Iso tinakita kon. Jak la malagip no kaano. Kan sa di no tinakakita akan kwa na. Kastaya, basang. Umay kayo. Dumanon tayo di takalapaw mi. Adda dita ni apong ko abakat. Ada apong mo? Adda. Yamam mo kayo kan kwa na. Umay kayo. Bakit takot? Ngam kadagito'y la anak po utak. Iti maputulan na tao. Anya? Adda na putulan dito'y ayan nyo? Adun Ay, kasta. Ay, isos apo. Nakabot-botang nga ro dito'y ayan nyo ah. kat amuyo. Pinig lalaki dagiti maputputulan. Ay, sos. Ay, delikado kami nga rod. Kan Nicolas no kasta. Saan kayo lakit di? May raman. Labsanda kayo. Dagiti agputputol. Pagkunaan nyo iti kasta. Mamuan yun tunuapay. Tauray siyak. Jak amo nuapay. Ay, delikado ta nga rod apok. Pumanaw tan ditoy. Saan ta mabalinti pumanaw latan, apong? Agtalinaed ta ditoy. Urayan ta ti umay mga lakadagiti ulo ta. Anya? Mabutang ka, kabsat talakay. Di ka agbutang.
Mama, ti kakit di iti imbagak. Asahan kayo amay ramraman. Ay na. Labsan da kayo, ti agputputoy. Nakaturog niya apong bubod. Uray ni bakit ulang. Ngayon na ni Lila. Jak nakita ni Lila iti iddana. Uray adda diding anak bakit tinagturugan mi kiniapong bubod. Itinagturugan ni Lila. Makita klat tatean na. Ket awan iti iddana. Agpaiso akas laadan na kaiddaan na abungan iti ulas. Ngam awan tawi jay. No di ket pungan tinakumutan. Ha? Pusa. Sika pusa. Kasarita ka. Amok amaawatan nak. Kunak tumet. Maawatan nak. Kasta? Kasta ka di? Wen, mamati akan ka pusa. Ikis ti lalaki. Insiwat nan. Kamak-kamak ni gayim apusa. Ay, sama na parang tinagdasalang tinunog. Tinunog na tati manggagawa. Awan ti ulo ti nakadasay a tao. Dayan, dayta. Kabut-butan. Nakaalaling ka. Sino nga ta? Ha? Hoston, di mon baliksan ti makitkitam. Di mon ipangagpa iti sabali. Nakaaling gat tinapasamak iti rabi kabsat ulang. May sa lalaki tinasarakan dagiti tao. Ngawanan ti ulo na. Ay, naputolan. Day tangarod ti ibagbagak. Ay, ti parikot. Awan Nicolas. Amangan no ison di awan ulo na. Ingka ngamin kita, Saan pa yasimbang pet dagiti napanda inayaban, apan nakabagiti linteg. Isuda ngamin ti mangala iti bangkay. Kaat dagiti ngayakin kabagyan iti naputolan. Apaya di damot asikaswan. Babuteng da. Ha? Amangan kano no makaungat tinang biktima. Katisublat na mo tida aputulan. Anya? Hangam ibagakkan ka bubod. Pilpil yun, jay kriminal ti isinsina na ti ulo na. Kat masiguradok,
Asahan kayo may raman. Da kayo kan Nicolas nga apo ko. Awanin ti bangkay. Inalan dagiti pulis. Kat impandan iji ili, apong. Muan tawan mo't ti makailasin kadagiti taga ditoy. No asino day di tao. Gaputawan mo't ulo na. Kaawatan asaan ataga ditoy, apong. Pagsarsaritaan nyo gayam ti may papan itinaputulan a tao. Wen, Lila. Ay, ayan mo kadi di rabi basang. Kat no nagpat nag-anaturo ka. Nagtagtagaina paktupay itinakabutbutang. Anyat intag taga-inap mo. Jak ibagbaga. Ne, apaya di mo ibaga? Jak ibagbaga. O sige, adapay papanak. Inak agsapol itinataar alalakit ang paarama. Ha? Ay, naggasat ang tinatar masarakan na kulas. Nusan amalas, apong. Ne, apaya kastamot ti kunam? Ha? Awan? Lipata mong jimbagak, apong. Samsam kartitot ko itay. Kanyang mato ti mordong ti ipos ko. Ha? Ha? Agsasaw day tapusa kulas? Un, apong. Matmatam dagiti matana. Ket timudem ti ibagana. Maawatam met ti kayat nang ibaga, apong. Dakas ti agparparik na kanya kitay. Jak tupay na pakadaan ti panagmursit ko. Ha? Maawata kong tibagbagana kulas. Daytoy apusa. Ti makatulong kadata, apong. Tapno maduktalan tayo. No asino ti kriminal iti daytoy a lugar. Ay, no kasta. Kanya nga ro, diaramidan tayo. Makadon ti kriminal. Nas ka na mapaksyatan. Urayan tayo ti rabii, apong. Agwanawan tayo iti aglawlaw. Tulungan da kami, pusa. Talaga, tulungan kayo. Noon niya di kunayo. Paswitak dagiti ansisip anabayagan amang padpadaan kada kayo. Si dadaan tamat atumulong. No at kay sulbaran niyo aparikon. Sige. Pakamwam nga rod ida, pusa. Sangsang kamay sa to, amang paksyat iti agar aramid iti kinadakas, iti daytoy alugar. Nakaturugan ti bakit, kanti anak nga agnagan iti Lila, apong. Rumartan dito'y balayda. Masigurado man nakaturog dan. Un, apong. Di ba lasang? Nagsubli ka din iti dana. Ha? Nadlaw mo nga imulog? Katuan, nakitak pa iti aniniwan na. Idi masilnagan ti bulan. No kasta, mabalin kan nga ikuyog iti panagwanawan ko iti lawang. Anya, lawang kunam? Un, apong. Addaan ka ita iti naan-anay akired, ken pan nakabalin. Kabaalam ti kabaalak, babaan ti bilag ti angin. Ha? Umay kan, apong. Rumartan ditoy. Rimwar aminen, dagiti nabiyag asiririin no iti rabii, apong. Agdodo mga unitin, sikto ti mangmangag. Gaputagriing dagita iti rabii, ket maturog da iti aldaw. Makatulong dagita, gipatulod iti mensahe, apong. Gaputa isuda ti saksi kadagiti krimen. Saksi da nga agpaiso. Hanggang kasano ama idaanon dati nasaksyan da kadagiti masaknam apan nakabagiti lintag.
Ado ti pamuspusan, apong. Agsagana ka. Mapan kan iti likodak. Ket kumayit ket kan iti bukot ko. Anya? Agpaubak manan kan ka? Ha? Kumpet kan iti tenged ko, apong. Sigurado masaan ka makaibet, ah? Alpasan na. Agkidem akon? Saan kan nagkidempay? Gaputa duatang agwanawan. Alan, agpauba ka kanya kon. Ha? Aday ta? Kumpet ka na imbag, apong. Alipogpog! Saan ka nagkidkidem, apong? Ay, apo! Ay, anyan! Nagmayat gayam! Ininot ti panagbaliw mo! At nagbalin ka na ni Prinsipe Agilos! Ay! Nagbati ni Kulas! Ay! Sana nagbati ni Kulas, apong. Gaputa siya kmatlaan ni Kulas. Ay, won gayam! Ha? Nalawag ang makitak iti baba. Idinto tarabi eh. Ilang silag ti bulan ti manglaw lawag iti lubong. Gaputa na daan kamat ita iti pan nakabalin. Ang makakita, uray na sitngat. Ay, nagmayatan. Nagmayat ti agampayag iti tangatang. Ay! Husto na, apong. Ha? Di kan sumanao. Bumabata. Ket kitaan ta ti aglawlaw iti rabaw ti daga. Iti batog ti lugar. Ang naggapuan ta itay laeng. Sige. Nakababatan. Iwaras ta ti panagkita ta iti baba. Dayjay. Makitam dayjay tao magmag na iti kataltalunan. Wan. Lalaki ka di? Babae. Ket adda kasinabat na. Lalaki mat. Nene. Ay, agsiimta ka di? Iti agsarak ngagin inayak? Asilagdan iti tunggal maysa. Ay, bumabata pa'y basit. Tapno masirayan ta na imbag ida, Prinsipe Agilos. Talaga bumabata. Ket idisto ka iti di unay adayo katakwada. Anya? Agdisota? Sikalaeng. Ituloy ko ti agampayag. Tadda sa pulek. Ha? Ay, ay. Agbati ka dito eh. Paliiwam dagiti dua a tao a nakita ta. Isuday tantisap sa pulek. Kunak tumat. Niburo ka ti atap ko. Sino ka? Uray ka ano? Dakas ka aparswa. Buro ka. Burakak day ta sangsangwam. Akas ladakkel abola. Di ka ba kibiyang dito'y? Istrang hira! Awan bal mo kanyak! Maburak day ta abola. Isardeng mo day ka! Di mon itoloy! Ha! Naglosdo yan? Napukaw na tipuot na? Apong, pinanawan ng tidakas nga espiritu ti bagi ni Lila. Makaring to day ta. Akas laawan na pasamak kan kuana. Kastamot day ta lalaki akin na sinarak na. Prinsipe Agilos, daytoy a babae ti agputputol iti tao. Awan to ti malagip da akarkarna na pasamak. May kanapong. Ha? Umadayutan dito eh. Nakapaluspos ni Buruka. Iso asapulan ta. Ano kasta? Agsoblin tumanan? Sigurado day ta, apong. Iso abirukan ta. Iso ti sumaruno a misyon ta. Ditan gagayem, tinagkibusan ti tampok na istorya itangal daw. Iti pannakigasang gasa ti mortal a hero. Ito'y drama Anapauluan. Alipogpog! Insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino. Ganiti direksyon Kirby Riliera. Sound effects June Rebutazo. Musika and computer recording technician Mark Molat. Isagsagot kada kayo ti MPVC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon
Alipong!